yaltafit ilaiha. Faqala man hadhihi Jibril qala tilka dunya. Amma annaka law ajabtaha lakhtarat ummatuka dunya 'ala al-akhirah. Wa bainama huwa yasiru idh wa bi syaikhin yad'uhu muntahiyan 'an at-tariq yaqulu halumma ya Muhammad faqala Jibril bal sir ya Muhammad faqala man hadha ya Jibril qala hadha 'adullah iblis arada an tamila ilaihi. وسار فإذا هو بعجوز على جانب الطريق فقالت يا محمد انظرني أسألك فلم يلتفت إليها فقال من هذه يا جبريل قال إنه لم يبق من عمر الدنيا إلا ما بقي من عمر هذه العجوز. وسار حتى أتى مدينة بيت المقدس ودخلها. Masih lagi kita mempelajari perjalanan Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Wa bainama huwa yasiru, di tengah perjalanan sesudah apa-apa yang dilihat Nabi terdahulu. Ibda'ahu da'in an yaminih. Tiba-tiba ada orang yang menyeru dari sebelah kanan Nabi. Ya Muhammad, wahai Muhammad, unzurni, pandanglah aku, as'aluk, aku akan bertanya kepada engkau. Falam yujibhu, dan Nabi kada menjawab. Faqala ma hadza ya Jibril, maka berkata Nabi Muhammad, apa ini wahai Jibril? Qala hadza da'il Yahud, itu adalah dai penyeru agama Yahudi. Ama annaka, seandainya engkau law ajabtahu, menjawab akan seruannya, la tahawwadat ummatuk, niscaya menjadi banyak menjadi Yahudi umat engkau. Fabainama huwa yasiru, kemudian ketika Nabi terus berjalan, idza'ahu da'in an shimali. Tiba-tiba menyeru lagi seseorang dari sebelah kirinya. Ya Muhammad unzurni as'aluk, wahai Muhammad pandanglah aku akan bertanya kepada engkau. Falam yujibhu, Nabi pun kada menjawab. Faqala ma hadza ya Jibril, maka berkata Nabi kita, apa ini wahai Jibril? Qala hadza da'in Nasara, ini adalah penyeru daripada agama Nasrani. Ama annaka law ajabtahu latanassarat ummatuk, seandainya engkau jawab niscaya banyak yang masuk Nasrani daripada umat engkau. Wa bainama huwa yasiru idh bi imra'atin hasiratin an dira'ayha. Dan ketika pulang terus Nabi kita berjalan, tiba-tiba melihat seorang perempuan yang membuka akan pergelangan tangannya, dan di pergelangannya itu penuh dengan segala perhiasan. Khalaqallahu ta'ala. Faqalat ya Muhammad unzurni as'aluk, perempuan itu pun berkata, pandanglah aku akan bertanya kepada engkau. Falam yaltafit ilaiha, dan Nabi kada menoleh kepadanya. Faqala man hadza ya Jibril, siapa ini wahai Jibril? Qala tilkad dunya, itu adalah dunia. Ama anna kalau ajabtah, seandainya engkau jawab panggilannya, lakhtarat ummatuka dunya alal akhirah, niscaya memilihlah umat engkau dunia daripada akhirat. Wa bainama huwa yasiru idh wa bi syaikhin yad'uhu, dan ketika Nabi terus berjalan, tiba-tiba ada seorang laki-laki tua menyeru, muntahiyan anit tariq, sambil menepi di pinggir jalan. Yaqulu, berkata laki-laki yang tua itu, halumma ya Muhammad, kemarilah wahai Muhammad. Faqala Jibril, maka Jibril berkata, bal sir ya Muhammad, tetapi terus ya Muhammad, jangan singgah. Faqala man hadza ya Jibril, berkata Nabi, siapa ini wahai Jibril? Qala hadza adullah iblis, ini adalah musuhnya Allah iblis. Arada an tamila ilahi, dia menghendaki bahwa engkau cenderung kepadanya. Wasara fa idza huwa bi'ajuzin 'ala janibit tariq, dan terus berjalan, tiba-tiba ada lagi seorang perempuan tua di sisi di pinggir jalan. Faqalat ya Muhammad unzurni as'aluk, perempuan tua itu pun berkata lagi, pandanglah aku, maka aku akan bertanya kepada engkau. Falam yaltafit ilaiha, Nabi tiada menoleh kepadanya. Faqala man hadhihi ya Jibril, Nabi kita berkata, siapa ini wahai Jibril? Qala innahu lam yabqa, ujar Jibril, sesungguhnya tiada tersisa min umrid dunya, daripada umur dunia, illa ma baqiya min umri hadzil ajus, kecuali sebagaimana yang tersisa dari umur perempuan yang tua ini. Nah, 5 macam ini yang terakhir dilihat Nabi sebelum sampai ke Baitul Maqdis.
Nah, jadi insya Allah sesudah nang sesudah nang 5 macam ini ini bagian terakhir daripada perjalanan Nabi kita menuju Baitul Maqdis. Nang perjalanan ini disebut dengan Isra. Adapun Mi'raj itu kaitan dari ngaran Mi'raj itu perjalanan dari Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha. Nang pertama daripada 5 nang terakhir dilihat oleh Nabi kita. Ada orang yang menyeru walaupun kada kelihatan orangnya. Ada seruan. Ya Muhammad unzurni. Wahai Muhammad, pandanglah aku, as'aluk, aku akan bertanya kepada engkau. Kada kelihatan orangnya. Jadi Nabi kita bersunyian aja, tetapi malah bertakun lawan malaikat Jibril. Ma hadza ya Jibril? Apa ini? Itu artinya itulah orang-orang baisian paguruan kada langsung disahuti. Balapor dahulu lawan guru. Balapor dahulu. Dapat izin guru, ayo nya kada. Kada nang bisa-bisa tah itu tah. Nah, ini ada nang mengiau. Nah, ada masalah hendak ditakunakan yaitu telah atau ada sesuatu hendak dipinta. Nah, bertakun dulu lawan malaikat Jibril, apa ini wahai Jibril? Lalu malaikat Jibril menjelaskan, ini hadza da'il Yahud. Itu adalah penyeru daripada agama Yahudi. Artinya jangan disesahuti itu, jangan didatangi. Amaan maka lau ajabtahu latahawwadat ummatuk. Seandainya tadi engkau jawab disinggahi lalu dilayani, niscaya menjadi Yahudilah umat engkau. Berbahaya benar sekalinya tah. Baik juga. Baik juga ada bisian paguruan. Guru memadahi. Hanya terkadang kita nilah apa terdeta. Mungkin baik sangka kayak itu lah bisa aja tuh. Cuma kadang-kadang membahayakan lawan diri kita. Ini jahat sangka kada boleh disuruh baik sangka, tetapi kadang-kadang salah-salah baik sangkanya malah membahayakan. Jadi nang paling aman tadi betakun jodoh lo lawan paguruan tadi dah. Kemudian nang kedua, Nabi kita sesudah berjalan tadi bertarus ada pulang seruan. Asal sebelah kanan, lalu datang pulang sebelah kiri. Dan sama aja menyuruh singgah juga. Ada masalah juga hendak ditakunakan atau ada hendak dipinta. Sama Nabi kita kada menyahut, kada memandak, kada menjawab. Tetapi bertakun pulang lawan malaikat Jibril. Apa itu nang bekiau tadi? Ujar malaikat Jibril itu tadi penyeru da'i dari agama Nasrani. Seandainya tadi engkau singgahi, engkau jawab, engkau layani, niscaya menjadi Nasrani lah umat engkau. Baik jiwa kada. Ini satu kabar gembira sabujurnya nang pertama tah bahwa kada kawa orang Yahudi, orang Nasrani hendak memurtadkan orang Islam secara keseluruhan. Tetapi bisa terjadi secara sebahagian kecil.
aman keseluruhan kada kawa. Tetap agama Islam ini akan bertahan sampai hari kiamat dan besar dan maju. Segala cara orang Yahudi, orang Nasrani itu hendak memurtadakan orang Islam, supaya jangan maju, supaya mundur bakurang kada kawa. Itu sudah diberi isyaratnya. Waktu Nabi kita Isra Mi'raj itu sudah diberi kabar gembira bahwa umat kami cagar maju aja, agama Islam ini cagar terus bertambah aja, mengalahkan seluruh agama-agama yang lain. Ada yang menyebutkan kayak itu tulah kaina di padang mahsyar itu 12 golongan, 12 baris nang cagar masuk surga. Itu 8 baris itu daripada umat Rasulullah. Safnya dah panjang bener, tapi nya satu pasukannya tuh jadi 12 pasukan. Itu nang masuk surga itu 8 daripada umat Rasulullah. Nah, nang sisanya 4 itu daripada seluruh umat nabi-nabi nang lain nang selamat nang masuk surga. Cuma kita tetap hati-hati juga nih, peringatan-peringatan itu bahwa orang Nasrani, orang Yahudi ini akan terusnya berusaha. Kada ada ampih-ampihnya sampai hari kiamat. Kalau ini itu kisah bahari, kada, itu tetap aja terus menerus itu tetap, karena di dalam Al-Quran itu disebutkan juga. Nah, nang rancak aja insyaallah kita mendengar sudah dah. Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Walan, nah kata-kata lan itu selama-lamanya tidak akan pernah. Walan tarda, tidak akan pernah ridha, tidak akan pernah senang hati angka daripada engkau. Artinya kepada Rasulullah, al-Yahud, orang-orang Yahudi, walan Nasara, dan juga orang Nasrani. Hatta sehingga tattabi'a millatahum, sehingga kamu mengikuti agama mereka. Kecuali agama Islam ini hilang, ampihan, umpat agama Yahudi, umpat agama Nasrani, hanya puas. Selama ada Islam, makanya terus cari walau di dalam hati. Macam-macam caranya diusahakannya dan itu supaya merusak. Hanya benci benar dengan agama Islam. Ada bini Nabi lah, Siti Sofiyah, salah satu daripada bini Nabi, ngaran Sidin Sofiyah binti Huyai bin Akhtab. Sofiyah bin Huyai bin Akhtab. Sofiyatun Maimunatun wa Ramlah. Nah ya Sofiyatunnya tuh ya dah. Ujar Siti Sofiyah, aku masih kekanakan ketika Rasulullah itu hijrah ke Madinah. Si kekanakan lagi artinya ya 10, 11, 12 tahun lagi lah. Mendengar cagar datang Rasulullah ke Madinah, orang-orang Yahudi di Madinah berkumpul. Ini cagar datang. Nah, Nabi dari Mekah hijrah ke Madinah. Lalu berkumpulan rapat. Akhirnya mengutus Huyai bin Akhtab, abahnya Siti Sofiyah tadi, untuk umpat melihat Nabi tulak ke Kuba. Jadi sejak Nabi kita itu napa ngarannya sampai kabar bahwa Nabi kita sudah berangkat dari Makkah ke Madinah, itu saban hari orang-orang Islam di Madinah itu tulakan ke Kuba. Di situ Kuba itu ujung kampung lah zaman itu, atau ujung kota perbatasan. Yang di Kuba itulah mahadang bila tuntung basubuh tulakan. Parak tengah hari hanyar bulikan. Insyaallah kayaknya ada kisahnya itu, kita ini belum sampai kasih lagi, cuma ulang hendak ambil kisahnya ini tadi.
Nah lalu orang Yahudi tadi mau utus Huyai bin Akhtab. Sampai akhirnya hari kedatangan Nabi. Nabi bermalam di Kuba beberapa hari. Huyai bin Akhtab ini bulik. Nah, di rumah di situ ada adingnya Huyai. Ngarannya Abu Yasir. Paman daripada Siti Sofiyah. Siti Sofiyah masih kekanakan. Nah, lalu ujar Siti Sofiyah, bini Nabi, inilah nang jadi bukti kisah bini Nabi seorang. Aku melihat abahku datang dari Kuba. Lalu langsung naik ke rumah ditakuni oleh pamanku. Huwa. Nah, kata-katanya itu. Huwa itu apakah? Iya. Iyalah jaka kita kayak gitu. Iyalah. Baqala na'am huwa. Iya, pas benar orangnya. Artinya orang Yahudi itu sudah mempelajari ciri-ciri Rasulullah itu daripada kitab-kitab mereka. Tanda-tandanya segala macam ciri-cirinya itu sudah hafal. Sampai di dalam Al-Quran disebutkan orang Yahudi itu walau sebelum melihat Rasulullah itu sudah tahu sifat-sifat Rasulullah. Ujar Allah di dalam Al-Quran, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenal Rasulullah sebagaimana mereka mengenal anak mereka sendiri. Apa artinya mengenal anak sendiri? Anak kita toh bakawan lawan kakawanannya, insya Allah kita kada tahu huruf, kada mau takilik anak orang. Yalah pinandu bener anak ka orang. Amun ada nang tahu huruf itu marga kaur bener. Amun nang normal nih kada tahu huruf anak ka orang, ada bajunya balain, muanya balain, suaranya balain, baunya balain. Liwar pinandunya anak kita seorang, ini bakawan berdua, bertiga, mesti tahu benar anak kita. Itu kita mengenal anak kita sendiri. Nah, orang Yahudi itu artinya ketika Nabi kita datang, itu pinandu benar sudah tahu, mesti nang ini nang Muhammad karena ciri-cirinya 100% lengkap di sini. Itu artinya ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Jadi makanya tadi ketika Huyai bin Akhtab tadi datang ke rumah itu ada pamannya, ading oleh Huyai bin Akhtab ngarannya Abu Yasir itu bertakon, huwa na'am huwa. Jawabannya itu aja. Tapi paham Siti apa ngaran Siti Sofiyah tuh paham sudah bahwa ini mengakui. Lalu ujar pulang. Ujar dang sanak tadi telah artinya berdua bading nih. Wallahu alam telah nang mana nang kakak nang mana nang ading antah Huyai nang kakak atau nang ading atau Abu Yasir nang jelas ini akhwani ingatnya orang berdua bading gitu. Lalu bertakon pulang amnya sudah yakin itu tadi memang Muhammad nang sesuai lawan ada di dalam kitab-kitab kita. Apa tindakan kita? Apa nang akan kita kerjakan? Nah lalu ujar Huyai bin Akhtab, nang akan aku kerjakan adalah memusuhinya selama-lamanya. Ajaib. Memusuhinya selama-lamanya. Artinya kita ulahnya musuh bebuyutan kita seumuran. Sampai ke mati. Sampai ujar-ujar Siti Sofiyah adalah secara rinci tidak mengisahkan sampai pamanku itu berucap lawan abahku, wahai saudaraku, wahai anak ibuku, kalau sudah ya abna ummi itu sudah paling apa yang ngarannya ya, orang ucapannya itu sangat mengharapakan gitu. Nah itu kata-kata yang paling menyentuh hati, ya bena ummi, sebagaimana kata-kata Nabi Harun lawan Nabi Musa nang ketika mengacak janggut lah ada kisah di Quran ya bena ummi itu. Wahai anak ibuku. Artinya mah ingatnya kasih sayang mama itu lebih dari abah, jadi daripada disambat ngaran mama itu mah menyentuh hati. Wahai anak ibuku, aku meminta sekali ini aja ikam masih lawan aku imba ini jangan lagi diasik napapun pandirku. Sampai ke itu kata-katanya aku minta lawan ikam sekali ini aja ikam masih lawan aku imba ini jangan pernah lagi diasik.
yaitu ayo kita umpati amun sudah tahunya bujur. Ujar hoya kada. Tatap aku sudah menetapkan, ada kau dirubah lagi keputusanku, kita musuhi sampai ke mati. Itulah sifat Yahudi. Nah, supaya tahu aja kayak itulah sifat orang Yahudi. Tetapi mereka itu tadi lalu berusaha memusuhi Nabi dengan segala macam cara. Yuriduna, ujar Allah Ta'ala, yuriduna, mereka itu menghendaki ayutfi'u nurullah. Mereka itu nang diinginkan cuma padam cahaya Allah, agama Islam ini. Biafwahihim, dengan perkataan mereka. Macam-macam caranya. Ya kayaknya dipadahkan pengerambut, dipadahkan tukang sihir, macam-macam disebarakannya itu. Tetapi ujar Allah, wa ya'ballah, Allah nang menolak, illa ayyutimma nurahu, kecuali menyempurnakan cahayanya. Tetapi Allah nang memelihara. Jadi memang tadi bermaksud manusia sekalinya apa? Bahkan disitulah tadi awal-awal masuk cahaya iman itu ke dalam hati anaknya sendiri nang bangaran Siti Sofiyah. Karena kenapa maka abah kayak ini luput? Artinya abah kan kakanakan tadinya masih bersih, kakanakan tuh masih polosnya. Adapun nang tuha ini tadi macam-macam sudah penyakit di hati. Kebenaran sudah melihat, malah mengarasi nang salah. Dan malah nang masih bersih ini mentahu bujur kan apa maka ditolak. Dan sampai karena terjadi peperangan suku Bani Nadir ngarannya adalah itu kalah, lari Uyai bin Khattab ini sampai akhirnya di Bani Mustalik atau Bani Quraisyah itu dikalahkan, ditawan dan akhirnya terbunuh. Siti Sofiyah itu ditawan juga sebagai tawanan, lalu ditawari Nabi untuk masuk Islam, langsung menerima, membaca 2 kalimat syahadat dan menjadi bini Nabi kita. Lalu ada orang bertakun lawan Siti Sofiyah, kenapa ikan maka hakun jadi bininya Nabi Muhammad kepada sudah tuha seorang bujang. Kata-kata ada bujang banget, sudah kawin ya. Kawin cuma lakinya terbunuh juga. Tapi masih benar lagi. Padahalnya nang membunuh abah ikam, inya nang membunuh keluarga ikam. Ujar Siti Sofiyah, aku malamnya sebelum terjadi peperangan itu, aku melihat bulan turun dari langit jatuh ke pangkuanku. Itu isyarat itulah. Dan aku sudah tahu bahwa aku ini jadi bini seorang nabi. Dan apalagi iman tadi sudah masuk, sudah beberapa tahun yang lalu sudah masuk, mulai kakanakan sudah tahu kebenaran Rasulullah. Jadi kada berpikir lagi untuk menerima Islam, menerima Rasulullah. Lalu salajur menjadi bini Nabi, nang kayaknya sidin akan menjadi bini Nabi mulai di dunia sampai ke akhirat. Ada lagi seseorang lagi lah kisahnya, ngarannya Abdullah ibnu Salam. Abdullah ibnu Salam, orang nang dididik di dalam lingkungan ulama-ulama atau pendeta-pendeta Yahudi. Jadi bubuhan orang-orang alim dan mempelajari kitab-kitab ini sampai alim juga pulang. Jadi abahnya orang alim ilmu Taurat sampai ke anak pulang alim. Dan ia mengetahui kebenaran, bahkan ada yang menyebutkan bahwa abahnya itu menyembunyikan apa ngarannya itu ada 2 lembar daripada Taurat yang kada dilajarakan itu sampai meninggal dicarinya nang 2 lembar tadi sekalinya ia isinya tentang sifat-sifat Nabi. Simpani. Ketika Nabi kita datang ke Madinah, maka Abdullah ibnu Salam pun secara sembunyi-sembunyi mendatangi Nabi, lalu mengucap 2 kalimat syahadat. Lalu berucap, wahai Nabi, orang-orang Yahudi ini pengarambut. Itu kata-katanya tuh, orang-orang Yahudi ini pengarambut berita ada. Coba pian takuni, coba kayaknya pian takuni, namanya pian tak dapat lawan buan Yahudi. Takuni, kayak apa pendapatnya tentang ulun?
dan tantang abah ulun, tantang kai ulun. Tapi jangan dipadahkan ulun masuk Islam. Takutnya. Jadi lalu Nabi pada satu hari mengiau tokoh-tokoh Yahudi diundang oleh Nabi. Dan tujuannya adalah menyampaikan agama Islam. Nah, waktu itu Abdullah ibn Salam hadir, tetapi bersembunyi di kamar Nabi. Jadi mendengarkan aja di luar nih. Kada tahu bukan Yahudi ini, tokoh-tokoh Yahudi ini bahwa kawan seorang yang sudah masuk Islam itu ada. Nah, lalu dibawailah oleh Nabi untuk masuk agama Islam. Tokoh-tokoh Yahudi tadi. Lalu mereka bertahan menolak. Kayak itulah sifat Yahudi. Nah, lalu ketika inya kedahakon, lalu Nabi bertakon, kayak apa pendapatikan tentang Abdullah ibnu Salam? Kayak apa Abdullahnya, kayak apa abahnya, assalam min dadan. Ujar orang Yahudi, itulah orang yang terbaik dan paling alim di antara kami, anak orang terbaik dan orang yang paling alim di antara kami. Artinya abahnya di zamannya Pak Alimnya, wayah ini anaknya itu pulang nang Pak Alimnya di antara kami. Kayak itulah, kayak itu. Takana bujur nih bepandir. Lalu keluarlah Abdullah ibn Salam. Nah, ujar Abdullah ibn Salam, sekarang saksikan bahwa barataan aku sesuai lawan yang kita pelajari kebenaran Nabi Muhammad, aku sudah mengucap 2 kalimat syahadat. Lalu ujar orang Yahudi, ini wahai Muhammad, orang yang paling jahat dan paling jahil di antara kami, anak daripada orang yang paling jahat dan paling jahil di antara kami. Sambil keluaran. Hanya di situ-situ juga nyamannya Pak pambaiknya, Pak alimnya dipadahkan panjahatnya, pambungulnya. Anak orang panjahatnya, pambungulnya kan Yahudi. Maghdub alaihim, mereka itu orang-orang yang dimurkai Allah. Adapun orang Nasrani, sabujurnya kada sajahat itu. Asalnya orang Nasrani itu kalau di dalam Al-Quran itu disebut orang yang tersesat. Kan tafsir Fatihah tak? Siratal ladzina an'amta alaihim itu al-muslimun. Ya, tafsirnya kayak itu tak di jalan lain tak? Ghairil maghdubi alaihim al-yahud waladhdallin an-nasara. Ya kayak itu bacaannya secara sederhananya kayak itu. Orang-orang yang hendak mencari kebenaran itu cuma tersesat, salah. Dan bermusuhan antara Yahudi lawan Nasrani ini bermusuhan. Bahkan nang menyalip, nang hendak menyalip Nabi Isa ada kan itu orang-orang Romawi itu atas hasutan tokoh-tokoh Yahudi. Karena ketika Nabi Isa itu diutus oleh Allah, orang Yahudi lah yang paling memusuhi lawan Nabi Isa. Adapun orang Nasrani sendiri mengakui lawan Nabi Musa. Tetapi orang Yahudi nang kada percaya lawan Nabi Isa, didustakan, dimusuhi dan hendak dibunuhnya. Ketika datang agama Islam, Rasulullah, nah kayak itu sekalinya Yahudi lawan Nasrani bergabung. Padahal ini kan dicocok juga. Bergabung, memusuhi agama Islam, memusuhi Rasulullah. Dan orang-orang Nasrani itu jaka bahasa kita tuh diprovokasi oleh Yahudi. Padahal ini kan kata juga lawan Nasrani ini cuma diulahnya alat supaya sama-sama ini membantunya memusuhi agama Islam. Nah, dan ini tadi karena orang-orang yang tersesat tadi masih lalu tak umpat-umpat memusuhi agama Islam walaupun kada separah orang Yahudi. Jadi musuh yang paling berat artinya orang di luar Islam yang paling berat memusuhi orang Islam itu adalah orang Yahudi. Dan kemudian nang tak umpat-umpat lawan Yahudi, pembantunya Yahudi, padahal kada bakawan juga sapa jurana, yaitu orang Nasrani ngaranna tah. Nah, jadi ini supaya kita tahu aja dan ini kada berubah sampai hari kiamat walaupun ada nang pindah hendak mematut-matutakan cuma kita lebih percaya lawan hadis Nabi, lebih percaya lawan Quran dan kada kawa dihapus-hapus di Quran tulisannya. Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatah. Terusnya berusaha kayak apa supaya contohnya di Indonesia misalnya tuh. Itunya berusaha kayak apa supaya orang Islam ini murtad keluar daripada agama Islam berpindah kepada agamanya dengan segala macam cara. An dicarinya mengkata kawa di tengah kota dibuncu-buncu nang Islamnya lemah benar.
diberinya duit, diberinya sembako, macam-macam asal hakum. Terus menerusnya hendak benar supaya habis. Dan banyak program-programnya itu, cara-caranya itu bahkan pernah zaman dahulu. Tahun berapakah itu tuh cuma gagal. Lebih daripada 50 ya sejak Indonesia merdeka lainnya sudah mentargetkan 50 tahun. Artinya sudah habis orang Islam di Indonesia. Masuk Kristen beritaan. Ada tak Kristenisasi ngarannya programnya tak? Cuma ternyata gagal. Allah pengamadahkan sudah tak. Yuriduna liyutfi'u nurallah. Mereka itu menghendaki supaya padam cahaya Allah, maksudnya Islamnya. Tetapi wa ya'ballah, Allah Ta'ala menolak. Illa ayyutimma nurahu, kecuali sempurna. Walau karihal kafirun, walaupun orang kafir benci. Jadi makanya kita akan melihat orang Islam itu terus bertambah. Terus saja bertambah. Termasuklah di antara nang aneh. Di antara nang aneh itu, wayah ini malah nang paling banyak kan masuk agama Islam itu di Amerika. Di Amerika itu paling banyak kan sudah orang-orang yang masuk agama. Bahkan ujar adalah terutama sejak peristiwa 11 September kan ngarannya tah. Nang apa ngarannya itu nang teroris WTC kan gedung WTC itu. Itu pada tarik benar orang Yahudi lawan Nasrani itu lawan orang Islam, tetapi malah itu menarik perhatian orang lebih mempelajari agama Islam asal kada tahu agama Islam lalu pelajari Isa kalinya kada sesuai lawan berita itu tadi lalu malah akhirnya masuk Islam banyak. Jadi tabalik senjata makan tuan. Model kayak orang membakar garu. Jadi ada kayu, tarik benarnya lawan kayu ini, dibakar kayunya, sekalinya malah harumnya makin tersebar. Nah itu maksudnya enggak? Jadi maksudnya pulang gasan kita bukan berarti kita disuruh melawannya kada. Kalau ini nang kakak ini tadi, lalu kita aur melawan Yahudi, melawan salah. Itu gawian orang Yahudi lawan orang Nasrani nang kada tak urus dirinya seorang aur berusaha kayak apa menghancurkan agama Islam, itu gawiannya tak sehingga ini jatuh di dalam kemurkaan Allah, jatuh di dalam kesesatan. Ada kita jangan melawan dengan kayak itu juga. Kita tugas kita mengurusi agama kita ini supaya maju. Tujuan kita memajukan agama kita, bukan menghancur agama orang lain. Yang ini nang penting bila ini salah-salah kayak ini kita agama kita kada tahu urus. Iya tadi baulah pasukan juga anak bakal lahir lawan Yahudi bakal lahir lawan Nasrani kalah kan kita agama seorang kada tahu urus. Kan cuma kita peringatan bener aja tuh supaya kita ini jangan terpengaruh. Bahwa dengan kita tahu bahwa orang Yahudi dan Nasrani itu terus-menerus berusaha untuk memurtatakan kita, menjauhkan kita daripada ajaran kita. Nah, kayak apa caranya supaya ini jangan terpengaruh tadi kata nang sakadar kita. Percaya kita lawan Quran, percaya lawan hadis tadi itu. Cuma secara syariat kita wajib berusaha ini. Nang supaya jangan sampai latahawadat ummatuk nih, jangan sampai jadi Yahudi umat engkau, latanasarat ummatuk ya. Baik jangan jadi Nasrani umat engkau, kayak itu usaha kita makalahan. Nang pertama-tama tentunya kita menguatkan iman kita, memantapkan keyakinan bahwa agama Islam ini nang bujur. Agama Islam ini nang bujur. Inna dina indallahil Islam, agama nang ada di sisi Allah Islam. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbal minhu. Barang siapa mencari agama selain Islam maka kada diterima Allah. Supaya yakin-yakin itu wa huwa fil akhirati minal khasirin, dan kayak di akhirat rugi. Kalau ada nih orang Islam juga nang sasat jual madakan kada apa-apa aja, bebas aja nama-nama ke agama. Nang penting Tuhannya sama aja Allah Taala. Datang di mana ya Kak? Mana ayatnya tak? Mana ayatnya? Mana hadisnya? Kada di Quran jelas benar sudah kada diterima Allah bila lain pada Islam. Barang siapa mencari, kalau belum datang agama Islam bujur. Seluruh nabi-nabi itu bujur aja berataan di zaman masing-masing, tetapi berbeda dengan nabi kita. Syariat nabi-nabi yang lain pertama itu terbatas wilayahnya, yaitu kepada umat masing-masing, dan yang kedua terbatas masanya, yaitu di zaman nabi itu masing-masing. Jadi wilayahnya terbatas, zamannya terbatas. Bila sudah mati nabinya selesai. Datang pulang karena nabi nang lain, wajib orang umpat nabi nang lain. Kayak itulah seluruhnya. Dan nang di lain kada boleh umpatan, nang di sini juga, di situ juga. Walikul qaumin had, tiap-tiap kaum itu ada nabinya masing-masing.
Tetapi bedanya dengan agama Islam, yang pertama agama Islam ini kada babatas. Seluruh dunia, bukan hanya makhluk nang kasar, makhluk halus. Kita ini nang kasar ngaranna. Manusia, jin, berataan, dan kada babatas waktunya sampai hari kiamat. Kalau memilih agama nang lain, rugi benar. Nang lain daripada agama Islam itu syirik agamanya. Agama nang menyekutuakan Allah. Qalatil Yahud Uzair ibnullah. Orang Yahudi berkata Uzair anak Allah. Wa qalatin Nasara al-Masih ibnullah. Orang-orang Nasrani berkata Nabi Isa anak Allah. Tuhan beranak. Ada bakabi kalau ada kita jelas qul huwallahu ahad. Allah tak katakan Allah Tuhan yang esa. Allahus samad, Allah lah tempat bergantung seluruh makhluk dan ini kada memerlukan siapa-siapa. Lam yalid, tiada diperanakan, kada ba'aba, kada bauma. Walam yulad, tiada beranak. Lam yalid, tiada beranak. Walam yulad, dan tiada diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tiada ada satupun yang menyerupainya. Itu nangaran ketuhanan yang Maha Esa. Beranak, maka ketuhanan yang Maha Esa juga. Kada kawa adalah orang Islam nih kada kawa dibawainya masuk agamanya, minimalnya berusaha untuk menjauhkan kita dari agama kita. Dan ini nang banyak berhasil. Jadi napa apa nang digawinya dan bertentangan lawan gawian orang Islam, nah lalu diusahakannya supaya kita tahu umpat menggawi nang digawinya tadi supaya kita meninggalkan napa nang digawi oleh orang Islam nang balain lawan inya. Misal cara berpakaian, orang Islam kan balain cara berpakaian lawan orang nang lain. Nah lalu adanya bebas, makin terbuka, makin modern ngaranna, makin maju, makin tinggi, makin terbuka, makin tinggi, atau makin tinggi makin terbuka. Lalu dipadahkan ini nang bagus, ini nang maju, ini nang modern. Jadi bilanya kita bungul empat nukare. Maksudnya jangan akon gitu tah, jangan akon. Anak apa kan lagi bila nang datang darinya tuh pendidikan caranya makalah. Ada masalah agama, ada agama dipisah daripada urusan dunia juga, ilmu pengetahuan juga, agama itu caranya. Karena kisahnya orang Nasrani itu dengan menjauhi agama lah mereka bisa maju. Maju dalam artian secara zahir dunia. Jadi makanya ada terjadi pemberontakan terhadap gereja karena memang ditekan. Hanya memang sudah salah mulai di situ sah. Pada boleh mempelajari harus maasih napa ujar pendeta kayak Tuhan. Napa aja beulah peraturan bebas. Orang nang berdosa itu harus tobatnya mengaku pertama lawan pendeta dosanya, nang kedua bayar. Ada bayar tak? Mencari duit benar itu pendetanya tak? Macam-macam peraturannya. Ada boleh umpat mempelajari kitab Injil kayak itu macam anunya tuh. Walhasil dengan nyaman jauh, lalunya berkembang pengetahuan. Ada Galileo Galilei pernah mendengar? Ngaran Galileo siapa tak? Orang nang memadahkan bumi bulat. Itu dibunuh oleh pendeta di sidang karena melawan yang ada di kitab suci bahwa bumi itu rata. Jadi pengetahuan itu tertahan, kisahnya kayak itu. Jadi ketika protes ada, diprotes itu tadi lalu dipisah. Kada boleh pendeta itu keluar wilayahnya cuma gereja benar aja. Di luar itu kada boleh umpatan mengatur.
Ada kisah ada. Ada itu tadi, kenapa maka keluar daripada agama maka kawa maju? Karena di dalam agamanya salah sudah. Adapun agama Islam nang bujur, malah dengan agamalah kita maju. Lebih maju daripada nang lain. Penyebab kemunduran orang Islam adalah karena menjauh dari ajaran agamanya nang sempurna. Adapun orang kafir tadi ketika menjauh dari agama maka maju zahir dunianya tetapi rusak secara iman, secara akhlak. Kerusakannya luar biasa, secara akhlaknya luar biasa hancurnya. Contohnya aja adalah itu miliar dolar, kadang miliar rupiah lagi bang. Itu duit orang Amerika itu saban tahun itu miliaran dolar, kada tahu persisnya berapa miliar kata. Itu habis gasan nukar narkoba. Kerusakan orang di Amerika itu luar biasa. Kejahatan itu kan kalau dikisahkan lagi per jam ini sekian puluh pembunuhan, sekian puluh perampokan, hitungannya tak. Kada kalau dihitung lagi kejahatannya luar biasa. Ada aman lagi orang hidup di situ. Di kota-kota tertentu ada model hukum rimba aja lagi, polisi kan sanggup lagi. Lalu nang dari sekian miliar tadi habis ke narkoba, itu duit pemerintah Amerika tuh, itu beberapa kali lipat miliarnya pulang itu habis gasan rehabilitasi narkoba. Gasan mau urus, mau menggaji napangarnya tentara, gasan pelatihan, gasan mau obati macam-macam. Aur nang kakak itu aja habis duitnya. Terus apa pasar narkoba aja lagi, belum kejahatan nang lain. Kan jadi dari satu sisi maju kelihatannya dunianya tadi itu makmur, sejahtera rakyatnya, tapi pengangguran makin bertambah, kejahatan meningkat, maksiat semakin banyak. Jadi majunya itu kisah-kisahnya benar aja. Kenapa? Karena tadi ada kisah agama lagi, agama sudah dijauhi. Dan agamanya memang ada bujur juga. Adapun kita tadi apabila kita bujur dunia akhirat kita maju. Asal bujur aja. Coba kita perhatikan Quran dan takwa. Coba perhatikan kayak apa kalau satu kampung beriman dan bertakwa diturunkan oleh Allah Ta'ala rahmat dari atas langit, berkat dari bumi, dari langit, ujar Allah Ta'ala. Orang yang takwa diberi Allah Ta'ala rajaki min haitsu la yahtasib, orang yang istiqamah la asqainahum ma'an ghadaqa. Macam-macam dan dibuktikan. Coba lihat ya guru kita, coba lihat ya para wali-wali Allah, coba lihat ya kehidupan orang-orang soleh. Nyamannya dunianya nyaman, akhiratnya lebih. Nah, jadi tugas kita adalah kembali kepada agama kita. Jangan sampai kita makin jauh, baik dari segi nang ringan-ringan tadi pakaian, kemudian pergaulan, pendidikan, perekonomian, macam-macam aja jadinya. Itu riba, itu nang menyebarkan itu Yahudi. Utang piutang berbunga itu dasarnya asal usulnya dari Yahudi, dan itu nang merusak perekonomian dunia. Orang mengakui aturannya tuh kenapa makan negara-negara Yunani hancur? Kenapa? Oh iya ini nih negara Yunani hancur kenapa? Karena utang. Utang tapi berbunga terus bertambah. Pembangunannya kan ada bertambah-tambah, cuma saben tahun bertambah utang. Padahal kan mau ambil duit lagi, kenapa? Bunga berbunga terus. Itu artinya negara kan jatuh. Negara yang hancur. Padahal sudah dipadahkan Allah Ta'ala. Dipadahkan Allah Ta'ala yang hakullahu riba. Riba itu akan dihancur oleh Allah. Dan cuma kan kita kedua ini kita nih lagi untuk kenapa maka kada hendak perekonomian nang bebas riba, perekonomian syar'i ngaran cara Islam nang maatur, masya Allah jauh lebih maju, lebih cepat mensejahterakan rakyat seandainya pemerintah kita nih memakai cara Islam. Di zaman Sayyidina Umar aja itu sudah sugihan bertahan orang Islam. Di zaman Sayyidina Umar sudah sugihan. Puncak kemakmuran itu dirasakan di zaman Sayyidina Utsman ibnu Affan. Berapa tahun? Mulai Nabi kita, sesudah Nabi kita wafat 2 tahun aja Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Itu 10 tahun. Ada 8 tahun Sayyidina Umar. 12 tahun Sayyidina Utsman. Sudah makmur berataan makmur. Labihan duit negara. Kita ini 70 berapa sudah merdeka? Berapa hutang negara? Mudahan dibuka akan hati pemerintah, ya Allah kita doakan mudahan.
Itu pengaruh Yahudi sabujurnya itu nang kulon kadang itu pengaruh Yahudi aja, karena kayak inilah cara nang bujur baulah negara, perekonomiannya kayak ini, cara pendidikan kayak ini, baulah kurikulum kayak ini. Yahudi aja berarti, makanya kita ini nama nang kawa. Di sini tadi bahasakan jangan ada riba. Barang ada ulah nang syar'i ngaranna terus apa-apa atau mulai sadid pendidikan barang nang patut dulu. Ada kan kada pasnya lagi betul dah nih dibujurakan seandainya ada nang kada pasnya. Pendidikan gitu juga. Kita baulah pondok pesantren memang mencita-cita kayak itu, mudah-mudahan ini berhasil, lalu ini kena jadi contoh, mudah-mudahan terbuka memikirkan. Untuk sempat berpandir itulah lawan-lawan orang-orang nang berkecimpung di bidang riba tadi tah ya kapang yolon dirubah dirubah sama aja, caranya aja berubah, artinya usaha tetap usaha, cuma asalnya riba, ampin riba bagi hasil kah ngarannya ya, kalau lah sama aja boleh jadi lebih menguntungkan. Nang nyata pertama jolon kita kada melanggar hukum Allah. Dan apabila niat kita nih bujur hendak menjalankan hukum Allah, insya Allah berkatnya tuh jauh lebih banyak. Orang bahari itulah zaman bahari kisah itulah kada ada pajak zaman bahari itu orang Islam tuh haram diambil pajak, tetapi diwajibkan zakat itu nang pertama 2,5%. Kemudian nang kedua ngarannya wakaf lawan infak lawan sedekah. Nang mengelolanya ada sudah bagian menteri awqafnya ada. Nang kita itu membantu gasan kemajuan agama kita, kemajuan negara kita. Itu ternyata jauh lebih banyak daripada pajak nang dipaksakan tadi. Pertama haram. Nang kedua karena merasa haram, orang kada hakun mengeluarkan kecuali terpaksa. Nang kedua amunnya kawan diakali, maka lalu hasillah ngaran gayus tambunan. Saling banyakannya lah. Orang-orang nang mengakali pajak, nang gasan memperkaya diri sendiri. Kenapa maka sampai terjadi? Karena kita kada hendak memakai hukum Islam. Adapun ketika bujur lawan syariat, kita malah merasa makin banyak kita menyerahkan harta, makin banyak gasan aku juga di akhirat. Jadi kada nang 2,5%, ini nang wajibnya 2,5, ini nang 7,5-nya gasan kemajuan. Kaya itu jadi lebih kaya daripada nang bakakarasan dengan pajak. Nang sukarela nah. Itu sumber kemakmuran bahari di zaman khilafah Islamiyah atau kayak itu. Dan ini kada perlu merubah jadi khalifah, kada usah. Tetap aja NKRI harga mati. Ya kalau lah aturannya tuh kayak itu. Cuma coba bang kita ambil syariat ini, ulun hendak mengerjakannya kawah kayak itu tah. Melihat nang ini pendidikannya Islami bakal satu mat aja bagus, kakanakan kada ada lagi, kenakalan remaja kada ada lagi, berataan jadi anak-anak soleh. Ekonomi kayak itu juga berberkat, berataan makmur, berataan hendak kalau kita kayak itu tah. Aman negara kita daripada kejahatan, karena berataan takutan lawan Allah umanyamannya. Orang-orang non muslim pun dilindungi. Ujar Nabi, menyakiti dhimmi itu sama lawan menyakiti aku. Ini orang di dalam perlindungan. Jadi kayaknya paling nyaman sampai orang-orang Nasrani di apa ngarannya itu di Persia, katanya di Persia bang, nang di Syria itu mengaku jauh lebih nyaman hidup di bawah naungan Islam daripada kami bahari dipimpin oleh orang nang seagama lawan kami. Karena orang Islam itu kada hendak takutan benar nangaran zalim untuk kada wani. Zalim itu kada wani karena pertanggungjawabannya lawan Allah. Adapun ketika orang kada ada takutan lawan Allah, ya tadi bilangnya berkuasa lawan nang lama sakahendaknya. Ada wani malawan juga, kada kawan apa-apa juga, apalagi berataan penegak hukum sudah di tangannya, apalagi inya sendiri nang penegak hukum, inya enang ngatur. Jadi tugas kita apa ini tadi? Pertama, tugas kita adalah sesudah kita tahu bahwa orang Nasrani Yahudi itu terus memusuhi orang Islam, berusaha untuk memadamkan agama Islam, walaupun kada berhasil, tapi kita harus terus berusaha untuk pertama jangan sampai kita umpat-umpat, jangan kita tahasi, supaya kita tahu bahwa ini macam-macam cara. Dan kemudian tugas yang terpenting adalah nih agama kita nih yang kita majukan bujur-bujur. Kayaknya kalah seorangnya, bahkan kayaknya puncak kehancuran Yahudi dan Nasrani itu adalah ketika datang Nabi Isa. Dan cuma ini kita mulai jangan
mulai bergeraklah kayak itu menyiapkan ke arah kebaikan, karena sempurnanya itu di akhir zaman itu puncak sama sekali itu datang Nabi Isa. Orang-orang Nasrani sebahagian besar pun ini akan mengumpati Nabi Isa dan dibawa Nabi Isa memeluk agama Islam, lalu bersama-sama memusuhi, memerangi Yahudi. Adapun Yahudi karena sampai datang Nabi Isa tetapnya melawan. Jadi peperangan akhir zaman itu adalah peperangan antara orang Islam dan orang Nasrani nang bergabung masuk Islam di bawah pimpinan Nabi Isa, nang diperangi siapa? Yahudi. Nah, tetapi siapa nang menang kira-kira? Nah, kada usah ditakunakan lagi, nyata benar sudah menang orang Islam. Bahkan nang membantu karena sampai batu, ujar Nabi sampai pohon. Itu membantu. Jadi ada orang Yahudi bersimpan di balik batu, itu batunya bakuriak. Wahai tentara orang Islam, nih ada Yahudi bersimpan di anu aku, lakase bunuh. Adanya bersimpan di higa pohon, pohonnya bakuriak. Wahai orang Islam, nih ada Yahudi bersimpan di belakang aku, datangi. Nggak ada kebukaan lagi Yahudi, cumanya karas tadi Yahudi tatap aja nggak ada mati ke dalam teh. Ada aku numpat. Jadi ada bahari itulah ada nang kakawanannya Waraqah bin Naufal, ada kalau kisah lah orang-orang nang mencari kebenaran berempat dah. Itu salah satunya tuhnya mendatangi ulama Yahudi. Aku hendak belajar ulama apa agama Yahudi nih, kalau hendak mencari kebenaran coba pelajari aku agama Yahudi. Itu panditanya itu langsung berucap, ikam kada hendak disariki Allah aja kada usaha. 4 agama kami. Ajaib. Kada hendak disariki Allah kada usaha ke 4 Yahudi. Jadinya tahu sudah nangaran maghdubi alaihim itu dimurkai oleh Allah itu tahu. Lalu ujar kisah orang itu tadi mendatangi pulang penang paling alim daripada orang Nasrani di zaman itu dah. Zaman sebelum Nabi kita. Ujar orang Nasrani, ikam kada hendak sasat kada usah umpat kami. Bahwa mereka itu nang dolim gitu tersesat itu sadar aja kami ini luput sabujurna dah. Ada sesuai lagi lawan yang ada di dalam kitab Injil. Nah, banyak lawan akal pikiran aja sudah diulah-ulah. Nah, pernah hendak tambahi, pernah kada cocok dikurangi, sasar. Nah, lalu ujar orang ini ulun kada ingat ngarannya tuh punya salah satu daripada kawan-kawan Waraqah bin Naufal. Nah, siapanya berempat dah. Nah, lalu ujar pendeta Nasrani tadi. Lalu orang ini bertahu kayak apa? Aku nih hendak mencari kebenaran. Kada ingat benar ulun ngarannya itu. Ujar pendeta Nasrani, ini kan sudah parak datang Nabi. Bahkan menurut beritanya Nabi itu kayaknya datang di negeri ikam. Jadi ikam hadangnya lagi. Hadangnya, karena ikam sampai bertamu Nabi kasih itu aja, kalau usah umpat agama kami. Karena ikam tahu umpat sasat. Ajaib. Lalu itu nang inyo anu di padang pasir kita sujud di padang pasir, ya Tuhan ya Allah, ulun ini nah hendak beribadat nang bujur cuma kada tahu, jakanya ulun tahu ulun akan menyembah Tian dengan cara nang benar. Orang itu ujar Nabi mati sebelum datang Rasulullah dan kainnya apa? Itu akan dibangkitkan sendirian ajar Nabi ummatan wahidah, itu sebagai orang nang beriman masuk surga saurangan, kada ada umpat siapa-siapa karena bujur hatinya tuh hendak mencari kebenaran. Kurang di zaman Fatrah. Pakaian ya kalau lah nang utamanya yang tadi pergaulan itu itulah pergaulan bebas. Nah, terutama bibinian hati-hati benar lahnya nang atas nama napakah ngaranana hak-hak perempuan apa ya tah iman si sapi kan ngaranna tah. Itu tuh politiknya bubuhannya itu aja tuh, bubuhannya Nasrani supaya kita ini berubah daripada fungsi yang sebenarnya daripada Islam itu mengatakan padahal tapi jadi Islam lah nang memuliakan bibinian. Itu kemuliaan kita tuh di sini. Adapun masalah kedudukan tadinya memang kadang kalau dirubah-rubah itu nang dasar mesti mengandung kawala dirupakan dah menyusui. Nah, ketika memang sudah diulah nang ini cagar mengandung, nang ini menyusui, lalu dibagi Allah lah inilah nang memberi nafkah dan memimpin. Nang ini emosinya lebih banyak karena harus mengurus anak, nang ini akalnya nang lebih banyak karenanya harus berpikir dan sebagainya. Itu jakanya beratan disyukuri aja aku sudah diulah Allah jadi bibirnya. Jasanya luar biasa. Mulia benar di sisi Allah. Penentu kebaikan rumah tangga akan bagus apabila ibunya bagus, negara akan bagus apabila perempuannya bagus.
lebih berhak untuk dibakti, diurus 3 kali lipat daripada abah ummuka, maqalaman ummuka, qala sumaman qala ummuka, maqalaman qala abuka. Yang keempat, abah. Disyukuri itu lalakian, disyukurilah jadilah lakian, bibinian disyukurilah jadi bibinian, sesuaikanlah kita dengan tuntunan Allah, itulah yang terbaik. Adapun ketika lawan akal manusia merasa lebih baik kayak ini aturannya, kayak ini aturannya, padahal aturan Allah itu akal itu nang lopet kadanya nang bujur nang akalnya. Ya nang ujar ulun minggu tadi sampai banyak puanya bibinian boleh menalak lalakian. Kemudian nopo lagi bila ini bakal kekerasan artinya kau dilaporkan diperkosa oleh nang laki. Jawa ini ada tuh kasus diperkosa nang laki. Ah, nyelawan akal bener itu bola hukum tuh lawan akalnya parasanya hebat bener udah bola nang herda. Tetapi karena amannya suka sama suka. Walau kada lakinya bebas. Nah, itu artinya hargailah keinginan perempuan untuk berzinah dengan laki-laki lain. Rusak bener udah itu dah. Ya mudah-mudahan kita harus dapat hidayah, ya Allah dapat hidayah harus. Yahudi, Nasrani, dua macamnya terus menerus menyerang politik kita nih, demokrasi ngaran. Tuh ampun siapa tak? Ampun Yahudi, yang kita pakai ini nah, ampun Yahudi, orang Islam katanya kayak itu kan. Cuma kita ini kata kawa umpatan nawang juga tahu barang dulu tak bahwa demokrasi itu bukan dari Islam. Memilih pemimpin berdasarkan suara terbanyak. Bukan kayak itu. Partai kita bagus benar, siapa nang terbanyak itulah nang berhak jadi pemimpin. Amun nang banyak bungol, maka nang dipilihnya pun bungol juga. Maka dipimpinlah oleh orang nang bungol. Ada kau aturannya ini nang pintar ba 4 ba 5 misalnya lah orang 100 nang alim nang pintar ada ba 5 95 bungol misalnya sekarang lalu kita memilih pemimpin kira-kira nang manang nang bungolan nang pintar kah mesti manang nang bungol karena tak banyak suara. Ada pemilihan pembakal lah di satu daerah. Ada dua calon pembakal. Ujar pembakal nang calon pembakal nang saya kok ini ada kampanye kan apakah ngaran mata. Aku menghendaki di kampung kita ini menjadi kampung agamis. Kayak itu religius. Jadi kayaknya nang ada di sini kita buka majelis taklim, kayaknya kita cari guru nang alim, sama bahkan nang kalau perlu kita sekolahkan anak-anak ke pesantren, macam-macam cita-citanya nah. Dan aku kadang mengizinakan di sini bilanya ada hendak bakar ruki, hendak macam-macam. Aduh boleh, ada pernah aku selama aku menjabat, ada pernah aku tanda tangan. Bila ada hendak di kampung ini kada boleh ada kegiatan macam-macam. Ujar nang maksiat maksudnya. Lalu ujar nang saya kong. Bilanya aku menang kayak aja kita saminggu bak rasmen bayang ini macam-macam manang pian nang ini tadi nah nya apa inya masyarakatnya katuju kayak itu itulah demokrasi. Kerakyatan. Nah, kerakyatan artinya rakyatnya itu kada kawa barataan tetapi harus dipimpin oleh siapa nang memimpin hikmah kebijaksanaan orang-orang nang berisian hikmah ilmu orang nang bijaksana inilah dikumpulkan di dalam satu wadah nang disebut permusyawaratan perwakilan. Itu bujur, itu Pancasila, itu Islam. Kirakan kayaknya berbulik kerakyatan kita tuh nang bujur kayak itu bukan cara nang kayak wayahin. Wah ini siapa nang banyak duitnya rakyat ketujuh duit. Siapa nang kau banyak memberi itulah nang dipilih bungol kan apa kamu ahli maksiat.
Ada pulang ulamanya nang bungo aja memberi fatwa. Nah kita kayak naik pesawat ya, supirnya barang aja siapa-siapa asal bisa menyupir. Dan lakas mati nang kakaita. Ambeh merusak orang Islam. Minyak mami nak bisa kabul tuh. Udah lakas kubat aja ya Allah, lakas kubat aja. Kada jadi udah lakas mati kada. Kasihan sih orang Islam. Mudahan dapat hidayah barataan gitu ya. Nya ada takana erosi tadi sedikit. Nya be ilmu makalahan tadi tak ada asal bisa bapandir bener aja. Nya kayak itulah aja tak. Ini tuh orang kada tahu nang alim, menang ini alim, nah ini kada tahu lagi juga nyerami iya. Nah ini bila jadi duit iya, iya tanya duit doang nang dicari tah. Nah, jadi sakit bener we nana. Kada tahu kan rupanya ayatnya tuh orang Yahudi Nasrani itu seumuran kada pernah patuju lawan Rasulullah bah. Bahkan larangannya jelas di dalam Al-Quran, la tattakhidul yahud walan nasara awliya. Jangan pernah kalian menjadikan orang Yahudi dan Nasrani sebagai pemimpin. Itu Quran. Banyak ada tak baca kalau ayat itu maka dikiasakan ke pilot pesawat. Jakanya bisa membaca Quran lo tak baca, biasa ayat itu tak baca, jakanya membaca Quran khatam. Tak paham pulang nang dibaca tuh, la tattakhidul yahud walan nasara awliya. Jangan menjadikan orang Yahudi dan orang Nasrani sebagai pemimpin. Barang siapa sambungannya tuh menjadikan mereka sebagai pemimpin, maka dia termasuk daripada orang itu. Karena dikumpulkan Allah jadi Yahudi juga, jadi Nasrani juga di akhirat. Gara-gara mencucuk sekali cucuk di dalam TPS. Kumpulkan Allah lawan Yahudi lawan Nasrani hakunlah. Tak umpat paman bokong memilih berinya duit 50.000 misalnya dah. Tahu siapakah ngarannya Ahok kah siapakah? Alhamdulillah di kita ini belum sampai Bang, lagi nanti cuma dikhawatirkan kan parak sudah kita ini parak benar sudah dikauting sudah berapa kabupaten kan? Mulai gubernurnya, jadi menyedihkan sebetulnya itu menyedihkan. Untung Kalsel tuh masih kalian selamat gitu. Kalsel kalian selamat gitu. Kayak itu kepanjangan Kalsel tuh. Jangan sampai kalteng kalian tang. Sian kawan-kawan kita nih, dan selamat berataan. Nang ketiga, pertama tadi Yahudi, nang kedua Nasrani, nang ketiga siapa? Dunia, bibinian. No aja boleh luan bayu Nabi lalu, no aja nyingsing. Sok alinya napa pada sing-sing, no. Gelang sekalinya, nang di sini Bang 3 bilah, sini 4 bilah, sini 3 bilah, sini 2 bilah. Berapa jadinya? 5 bilah nih aja 17 utas. Paribasanya benar aja pasal mingkuli zinatid dunia berataan ada. Jamrut, akik, berlian, merah delima. Apa-apakah lagi berataan ada. Nong di sini, nong di sini. Dunia. Ancuman Nabi tadi kada menjawab. Ujar Jibril jakanya ikam sahuti tadi lah taurat ummatu kad dunya alal akhirah. Niscaya umat ikam lebih mengutamakan dunia dan kada kapingin lawan akhirat. Nan cuma alhamdulillah berkat Nabi tadi kada mengikuti, kada menyahuti, lalu kita masih aja lagi hakun memilih akhirat. Mengalahkan dunia kita walau masih sebahagian menyerta.
Mudahan makin banyak aja ya kelah dunia kita nih nanggesan menjadi akhirat, karena pesan Allah harus semaksimal mungkin. Pengada kita nih masih lagi sapalih aja, hanya persennya berapa kah? Karena kalau pesan Allah kayak itu sabujurannya adalah wabtaghi fima ataqallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Bacaannya kayak itu. Artinya kayak inilah. Kita ini ketika keluar masuk daripada akan keluar bujur, daripada akan masuk bujur. Keluar dari parut ibu, masuknya kemana? Ke dunia. Jadi pamulaan kita masuk dunia melewati pintu, halus pintunya. Nah itu pintu datang dari alam yang berbeda, ngarannya alam rahim. Asalnya lagi alam arwah, singgah di alam rahim lalu memasuki pintu nang halus tadi, nang buka kantuk. Nya ada kisah lalakian menangis bener, mendang ngardidan bapadah 5 kilo bae anak pian ya. 5 kilo gonol bener bang, kebenaran 5 kilo maka langsung menangis. Nang laki nih menangis. Nah nang mintu paham, jar guru kita nang mintu paham lalu dipusat. Kada papa maka aja. Inya bibinian nih kayak hari juga aja buka kantop aja. Kayak itu abah jadinya punggah hanya baranak saikung jadi kada tahu. Sangkan salajur nang kayak 5 kilo tadi kada mambulik lagi. Baik dia mintu paham bisa hanya rampeh menangis. Itulah luang tadi tah. Kita masuk ke dunia melewati situ. Nah sekarang pertanyaannya tah, napa nang kita bawa? Ada dah bati lanjang bulat. Atau dulu tuh ketika kita datang ke dunia pakaian salambar ada. Duit bang berapa pian besar duit ke sana? Ada nang bisa begelang udah lah. Ada nang bau tas bang, ada gigi emas bang, ada. Ada apa dibawa? Nah, sekarang kayaknya ketika kita keluar pulang bola jadi ini singgah di sini macam-macam ada 60, 70, 80 tahun. Kayaknya kita keluar berpindah ke alam barzakh. Masuk ke dalam kubur, ternyata tagana luang kubur. Tagana luang kubur cuma di limun orang yo liang lahat ngaranna atau mampas saja kena awak kita. Nah, sekarang pertanyaannya, kenapa nang kita bawa? Kain kafan. Asalnya bati lanjang, kainan yang kita bawa kain kafan. Jadi artinya pakuleh kita di dunia mulai asalnya kosong bati lanjang, itu nang dibawa cuma beberapa lembar kain kafan, itulah nang kita bawa ke dalam kubur. Sisanya pan kadada ditinggal di dunia, beratan tahin ditinggal di dunia. Ayo bujuran, kainnya parut pian tuh sudah mati diurut orang di waradu ngarannya supaya habis. Tahin ditinggal. Sisa makanan kita tuh ditinggal. Apalagi duit gigi emas pian tuh karena ditinggal orang. Nyenang bagi gigi emas nah. Keleng gitu nyata tawa tah. Pacul orang kan ada nama waris. Nah lalu ujar Allah pakuleh kita tah gasan nampak selama di dunia misal ada rajaki wa bataghi bima ataqallah, gunakan apa yang diberikan Allah selama di dunia ad-daral akhirah, gasan akhirat. Gitu. Jadi walau dimakan juga cuma tanaganya gasan beribadat, tukarakan pakaian juga cuma pakaiannya gasan beribadat, ulahkan ke rumah juga cuma rumah gasan beribadat. Kayak itulah setelahnya nukar kendaraan boleh aja cuma kendaraan nang gasan beribadat, bukan gasan berame-rame apalagi maksiat kan. Seluruhnya adalah akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya, itu tafsirnya napa kain kafan. Jangan lupa nang di bagian kamu singgah di dunia ini nang gasan ikam kada boleh diwaris oleh siapapun, harus sampaikan dalam kubur tak bawa cuma kain kafan. Sisanya itu akan ditanya, dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Bilanya bujur selamat, bilanya salah bermasalah. Dan alhamdulillah tadi banyak orang Islam kata nang lebih mengutamakan akhirat, tinggal kita meningkatkan aja lagi. Ya udah kada sampai ketakon bang nelah kurang lebihnya nih. Belum, ini tanggal 21 lah hari ini lah.
22 kan? Tanggal 22. Berarti 5 hari lagi hanya 2 bulan. 5 hari lagi hanya 2 bulan nang mulai ulun mau makan pertama kali kita gesan manukar tanah, gesan akhirat. Cuman dedangaran tuh sudah lebih 1 miliar. Alhamdulillah. Wa syukru lillah. Artinya hakun aja lagi orang Islam menggunakan dunianya gesan akhirat. Alhamdulillah. Jakanya Nabi singgah dan Nabi dinya dena hakun bang. Yalah, berkat Nabi kada hakun singgah tadata. Umat Islam masih banyak lagi nang memilih akhirat daripada dunia. Artinya ini mah jakanya kutukarakan kindul seapa. Tapi diberiakan itu di jurung banyak penjurung macam-macam, ada nang galang di jurung, ada nang emas, ada nang duit kandal, amplopnya nang kandal nya, ada amplop tipis, ada amplop kandal, kertasnya tak macam-macam. Alhamdulillah gasan kita juga, kadang nang gasan siapa-siapa tuh gasan kita juga. Apalagi sudah tahu aja ini nang fisabilillah insyaallah, atau ini fisabilillah ngarnya di jalan Allah kita menggunakan nang paling banyak gandaannya. Asalnya 700, ya kalau lah asalnya 700. Lalu Nabi merasa kasadikitan nang fisabilillah nih rasa kasadikitan, lalu Nabi meminta pulang lawan Allah, lalu turun ayat tambahannya tadudi itu nang wallahu yudhaifu liman yasha. Asalnya itu ayat turun itu cuma sampai alladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Sampai di situ aja asal pertama kali turun ayat. Padahal sudah 700 ujar Allah barang perumpamaan orang yang menggunakan harta di jalan Allah, artinya gesan memajukan agama Allah. Nah, itu seperti orang nang menanam sebutir biji. Dari biji itu tumbuh karena akan keluar 7 tangkai. Setiap tangkai itu akan menghasilkan 100 biji. Jadi dari sabiji itu gandaannya sama lawan 700. Bukan 700 ganda, tetapi ketika kita bersedekah misalnya 10 bersedekah 1000, itu dihitung dicatat oleh malaikat kita bersedekah 700.000. Dapat pahala orang bersedekah 700.000. 1000 aja bersedekah. Kayak itu aku 1000 aja kayaknya pulang mau 4 akan aja. Kita sarapian aja, kasar aja. Cuma menang 1 juta bang bersedekah, pian 1 juta bersedekah, sama lawan bersedekah 700 juta. Itu sudah luar biasa banyaknya. Cuma nangaran Nabi itu sayang bener lawan kita memintakan lagi lawan Allah, ya Allah tambah ya kan gasan umat ulun. Lalu turun pulang malaikat Jibril membawakan sambungannya, lalu bertambah tadi wallahu yudhaifu liman yasha, dan Allah menggandakan bagi siapa yang dikehendakinya, yaitu umat Rasulullah lebih daripada 700 sampai ke hingga bisa 7.000, bisa 70.000, bisa kada berganda, kada berhitung. Jadi bagi kita tuh bisa 7.000 gandanya. Bila 7.000 bersedekah 1 juta itu sama dengan 7 miliar. Kalau bersedekah 50 juta, hitung seorang. Untung bener kan di akhirat tanya rasan untung aku nih kau menggunakan harta gasan akhirat. Kada memilih dunia, adapun orang nang memilih dunia, masya Allah sakitnya kayaknya. Wa man aradal ajilata, ajar Allah Taala lah. Wa man aradal ajilah. Adapun orang-orang nang menghendaki yang segera, arti segera itu dunia. Orang-orang nang menghendaki dunia, nang dikehendakinya hidupnya menghendaki dunia. Ajalna lahu, maka kami segerakanlah baginya. Artinya dijurungi Allah lah dunia. Ajalna lahu fiha manasya. Kan tetapi syarat pertama manasya. Sekadar apa nang kami kehendaki. Kada pernah puas sesuai apa nang dikehendaki orang itu. Orang ini menghendaki dunia, yaitu diberi Allah cuma sakahendak Allah aja memberi, kada pernah sakahendak inya. Artinya inya kada pernah puas, gue lagi nafsunya tuh kada mau tuntung juga. Kalau padahalnya sudah banyak benar dunia, beisian pesawat sudah.
mobil mewah sudah, rumah gedung bertingkat berapa kah sudah. Tapi kada pernah puas ini, karena kehendaknya jauh lebih besar. Nah, kemudian pulang liman nurid, Allah memberi pulang bagi orang-orang tertentu nang dikehendakinya. Ada berataan banyak aja juga orang memilih dunia tapi malah kada dapat sakit pada orang lain. Hidupnya tetap aja susah. Beribadat kada susah pulang sakit benar. Ada nang kayak itu dan itu banyak benar. Kemudian di akhirat napa nang didapatkan? Di akhirat tempatnya adalah neraka jahanam. Jahannam yaslaha mazmumam madhura. Karena di akhirat tempatnya adalah jahanam yang akan dimasuki dalam keadaan dihinakan. Wa man kana yuridu, itu tadi bacanya ada wa man arada, wa man kana yuridul ajilah ajjalna lahu fiha ma nasya'u liman nurid summa yakunu lahu jahannam yaslaha. Ada tahu kan ingat ulang ayatnya di surah apa itu? Wa man aradal akhirah, adapun orang-orang yang menghendaki akhirat wa sa'alaha sa'yaha, dan dia berusaha akhirat nang diusahakannya, artinya mulai mengaji, hakun mengaji, itu ma'amalakan lain apa nang didapat di pengajiannya tadi. Orang-orang inilah nang jaga nyaman. Tiga adalah Yahudi, Nasrani, dunia nang mangyao nabi. Lalu nang keempat yaitu iblis. Nah, iblis ini lainnya pada nang tiga. Kalau nang tiga itu Nabi kada maherannya, sudah ada mendengar orang bakial tadata. Nah, lalu Nabi besunyian betakon lawan Jibril. Ada ini sebelum Nabi betakon, itu langsung Jibril nang berucap. Jadi Nabi kada sempat betakon. Itu karena pertama itulah lainnya pada nang lain, inya berupa seorang laki-laki nang tua. Bungkuk betungkat di pinggir jalan. Kenapa maka kayak itu? Karena tahu sifat Nabi itu pamarasan. Kada-kada purun Nabi itu mangit orang tua berjalan lalu bakial. Itu satu, supaya Nabi ini maras hakun singgah. Amun nang kayak bibinian tadi nang berhias-hias, itu Nabi tahan aja marit. Apalagi kada kelihatan orangnya kayak Yahudi Nasrani tadi itu ada kelihatan suaranya aja, itu jelas kada terpengaruh Nabi kita. Ada nang ini caranya yang ngaran iblis tadi itu di situ halusnya iblis dah. Disitulah juga Jibril segera sebelum Nabi kita betakon ataupun tajawab nang itu, balsir ya Muhammad, tarusakan wahai Muhammad ya, menjaga benar dengan. Lalu Nabi bilang siapa itu tadi? Maka Jibrilnya lebih perhatian lagi. Ya ujarnya itulah iblis, itu anuullah. Nah, kenapa? Maka kayak ini tadi pulang tahu. Sebenarnya di antara empat macam ini, nang paling berbahaya itu nang keempat ini, yaitu iblis. Karena sabujurannya iblis inilah nang marasuki Yahudi supaya membenci orang Islam. Itu provokator, di balik provokator adalah iblis. Kan tadi Yahudi ini provokator lah, artinya ini membawai orang Nasrani supaya sama-sama memusuhi orang Islam. Padahal di dalam Al-Quran asalnya di padan orang Nasrani itu paling dekat lawan orang Islam. Aqrabukum mawaddatan lilladzina amanu itu alladzina qalu innan nasara. Sesungguhnya orang-orang yang paling dekat kasih sayangnya terhadap orang beriman itu orang Nasrani. Karena taparak pengagamanya tuh taparak antara Nabi Isa atau lawan Nabi kita itu kan ada salah lagi. Kalau Nabi Musa kan jauh benar. Jadi itu lebih dekat, apalagi tadi di zaman Nabi Isa itu sudah banyak berita-berita atau akan datang ya'ti min ba'dismuhu Ahmad. Itu sudah dipadahkan oleh Nabi Isa dan itu diketahui oleh para pendeta-pendetanya, itu tahu benar. Makanya kisah Nabi kita nang lagi kakanak-kanan aja dah. Ada kalau pendeta Buhairah ngaranna dah sudah binan ini cager jadi nabi ini jaka ketika lawan Abu Thalib ya Allah umpat berdagang ke Syam. Itu sudah tahu itu pinandu sudah pada masih kakanak-kanan aja lagi.
Sayyidina Salman Al-Farisi itu kayak itu. Jatuh Sayyidina Al-Farisi itu asalnya penyembah api, orang Persia. Nah, nimba itu kada puasnya dengan Tuhan apinya itu, lalu mencari agama. Nang akhirnya inya bertemu dengan agama Nasrani. Jadi nang dipeloknya Nasrani dan inya berpindah-pindah meninggal pendeta nang bahadam kepada pendeta atau karena betakunnya di mana pulang ulun biar sudah parah mati. Datangi si anu. Nah itu kawanku dan itu orang yang paling alim bilanya aku mati, itulah orang yang paling alim dari Rasulullah. Lalu bahadam pulang di situ. Nah, lalu sampai nang beberapa kali sampai akhirnya tadi nang terakhir ini bepasan. Artinya habis sudah aku ini kada ada lagi nang bujur-bujur alim. Cuma sebentar lagi akan datang nabi nang terakhir. Cari sifat-sifatnya kayak ini. Dipadahkan kan artinya orang Nasrani tahu ciri-ciri nabi. Sampai nang terakhir itu salah satu sifatnya atau nang Salman Al-Farisi itu ada langsung masuk Islam. Cuma di parisannya sampai lengkap. Nang terakhir itu nang paling sulit itu bahwa bisa salah belakang nabi ini, balikat nabi itu ada khatamun nubuwah. Dan itulah nang dijaganya. Wah apa kau melihat ini? Sampai akhirnya model kayak mana tadi nabi pernah keluar bahasa lindang benar aja. Menghadapi. Lalu Salman berparak melihat di belakang. Sampai akhirnya model kayak kada ting aja tak gugur itu salindang nabi langsung kelihatan. Langsungnya datang kepada nabi mengucap 2 kalimat syahadat. Jadi iblis ini yang paling di antara godaan iblis lah nang hati-hati ini banyak macam-macam tingkatannya. Menyiapkan 4 mengaji hari sore Rabu itu sudah ulun bacakan 7 macam. Nang pertama kayak ini bilanya gagal kayak ini nang kedua bilanya gagal ini sampai 7. Ada 7 cara godaan iblis. Cuma ulun hendak sebutin aja dulu hari ini ingat akan sudah hari Rabu dibacakan itu. Nomor 1 daripada godaan iblis, padahal nang nomor 1 ini aja sudah banyak benar Pak Oleh. Cuma kayaknya ada bilanya gagal kayaknya akhirnya berpindah ke nomor 2. Cara menggodanya nya ujar Imam Ghazali, kita kada kawa selamat daripada godaan iblis kecuali kita mengetahui cara-cara iblis menggoda kita supaya kita jangan maksiat. Nah, lalu ujar Imam Ghazali ada 7 cara, 7 macam. Dan ini bertingkat, artinya mulai pertama bila gagal nang kedua, bila gagal kedua nang ketiga, kayak itu salah seterusnya. Dan banyak benar nang pertama sudah kana bedayo nang kana. Cuma sedikit nang luput sedikitnya kena ada cara kedua pulang banyak pulang nang kana kayak itulah seterusnya. Nah cara nang pertama itu ngarannya tipu daya iblis itu disebut dengan taswif. Ngarannya taswif. Arti taswif menunda-nunda. Kaina. Macam-macam urusan kebaikan ini hingga kaina. Kemudian ada lagi di aur-aurnya kaina imbah tuntung ini nah hanyar ikam ayuha. Kaina imbah ini hanyar dan itu kada mau tuntung. Kaina itu sebutin dan itu banyak sudah nang berhasil dah. Hendak mulai beribadat nafkah, hendak mulai membaca dalail. Misalnya tuh lawas benar sudah aku hendak cuma kaina dulu menuntung akan kamar nih belum tuntung kamarnya lagi. Jakanya aku nih ada kamar seorang, itu asalnya teh. Betul apa kalau lagi kena menggenalakan anak dulu nyengali anak halus. Soalnya belum tapi genal sudah halus pulang keluar. Macam-macam kaina. Bersedekah tadi kaina ya kaina dulu tuntung akan ini, itu aku terus bersedekah aja lagi. Angkat mau tuntung banyak tuntung rumah tadi. Anu sabida motor pulang buruk anak dimerupakan. Sudah merupakan sabida motor, belum punah lagi kreditnya aja. Sudah punah kreditnya, tapi buruk pulang aku hendak buruk hanyar pulang kan kada mau tuntung. Jadi bersedekah kaina aja. Banyak nih nang kana. Bersedekah kaina. Napa tadi beribadat kaina. Macam-macam lain lagi nah. Mengaji kan kayak itu aja kaina dulu mengaji aku awur benar lagi hari ihatnya. Nya kantor ko lain badan nang lain kada pray hari ihat. Kantor napakah hari ihat buka. 1001 alasan yang diulahkan bilanya kuler tuh ada aja alasan. Jadi itu pertama jangan hakon kaina tuh jangan hakon umur kada tantu amunnya aku mati. Mahadang kaina tuh kada mau ada orang garing ujar ada seorang ulama lah siapa ngaran sidin ketinggalan. Ujar sidin siru ilallah urjan wa akasira. Berjalanlah kalian kepada Allah urjan dalam keadaan pincang wa akasira dalam keadaan berpatah-patah. Artinya
aku pincang, ayo berjalan ha sambil bakas tasaliho betes nih, pincang berjalan, ayo berjalan. Aku patah jangan saya banget lagi, ayo tetap berjalan dibayar, direit, di apa ditarik betes. Fa innan tidhara sihah, karena menunggu sehat, batalah itu adalah pengangguran, membuang-buang waktu. Artinya samampu-mampu kita lah, tanda anak halus lagi kada apa-apa sambil menyusui anak kau aja mengatik tasbih sebelah tangan baca salawat. Nang duit pas-pasan tadi kada usah banyak kayak orang, tadi orang 100.000, 200.000, seorang kawa 1.000, 2.000, itulah kawa disisihkanlah. Wallazi qudi wa man qudira alaihi rizquhu falyumsik mimma atahullah. Jangan kain aku menyusugih, enak wah nak ayo baca dah. Mah ada sugi kalau kada sugi salajur, napa habar. Samampu-mampu kita artinya sambil kada usah nang laju kayak orang muka seorang pinjat, sada seorang timpang kada apa-apa. Nang penting berjalan, jangan duduk, jangan berenang. Baik lawan awak, lawan harta. Itu bilanya hakun ma'asih tadi ya nang awak kada bagarak ibadat, harta kada bagarak ibadat, itu karena ada jabakan syaitan nang pertama. Sambahyang kayak tujuh tuh kaina habis waktunya nah hikamam ya habis kada jadi sambahyang aja. Nah adalah kayak itu ilmu di mana pulang ya. Nang kedua anu tergesak-gesak ya ajalah ngaranna tah ajalah gesak-gesak. Ngapa aja digawe punya hendak lakas tadi itu sambayang bercapat-capat sambayang bebaya masuk waktu. Dina nang kaya orang taat bener nah. Bayar orang mayat tuh lakas bayar sudah siap mukana pasang bebaya orang bang Allah belum bar lagi Allahu Akbar. Belum tuntung orang bang sudah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau lakasan pulang lah, lalu bebarang aja jadinya. Kan jadi tadi nakaina ada nang kasih sama takale jadinya. Banyak lagi tugas, awur lagi. Salah juga pulang. Jadi luput di sini taswif nang kana nang begasak-gasak. Itu masih godaan iblis juga lagi. Tanang-tanang ikam anu tuntung akan orang bang, tuntung bang kena anu sampai yang sunat dulu. Tujuh ibarat anak coba anak mintu haikam kayak memperhatikan supaya kamu dipuji. Nah sakalnya dia ulang nang ketiga masuk ini banyak loh sampai nang ketujuh. Apa maka ulun ringkas ulun nggak diingat juga. Karena pariksa kitabnya dah, pariksa kitabnya Najul Abidin tuh ada 7 macam-macam. Cuma sebuting tadi barang dulu dah ingat dah nang kaina dah hati-hati umur kita tak batas. Bersedekah kada usah kaina. Hari ini juga paksaan bener nih deh. Kada nang mesti di sini pang di mana kah ya kalau gunakan harta tuh lawan kula pian ka banyak nang susah tuh disimpannya kayaknya kalau nya tuh diantaranya tuh kalau itu garing itu ya kayaknya ngalih ubat simpanin dulu kayaknya aja dulu. Kayaknya madang gajian dulu. Lawas lagi 10 hari lagi hanya gajian. 1 tahun mati. Nah lalu nang terakhir nang kalima sabujurnya iya nang ketiga tadi juga cuma lain kisahnya. Kalau nang ketiga tadi kan dunia dengan segala perhiasannya, ini mah awur-awur perjalanan kita ke akhirat. Adapun nang kalima ini dunia juga cuma dalam bentuk bibinian nang liwar tuha bungkuk kalipat. Apa itu kada deba napa ngaranna sama bekiau juga tetapi Nabi kada mahirannya lalu takon ini sekadar gambaran ujar Jibril bahwasanya umur dunia itu kada lawas lagi seumur bibinian itulah parak mati artinya sudah orang lebih banyak nang dilalui daripada nang tersisa. Ada perumpamaan Nabi, ujar Nabi perumpamaan antara aku diutus dengan hari kiamat itu seperti perempuan yang sudah sempurna kehamilannya. Bibinian itu sempurna kehamilan itu berapa ya? 9 bulan. Sudah 9 bulan. Cuma bahanu labihan. Ada kalau labihan pada 9 bulan bisa seminggu, bisa 9 hari, bisa 10 hari. Kada tahu. Jadi sisanya itunya aja lagi. Nang kada mungkin labihannya sampai 9 bulan pulang. Ada mungkin sebulan kan jarang benar ya kalau lah tak 10 hanya lahir tuh jarang ya tadi antara 1 sampai
9 hari juga biasanya tuh nang kakak itulah lagi perbandingan antara mulai aku diutus sampai hari kiamat. Itu nang disebut dengan kiamat kubra. Adapun kiamat sugra ini yang penting kita perhatikan tadetah bahwa kita ini boleh jadi umur kita ini sudah lebih saparo, boleh jadi sudah lebih 3/4, boleh jadi 5/6. Itu jaka perperan jaka persen kayak itu juga pulang tuh boleh jadi kada tahu kita. Kan karena umur kita ini sebenarnya dibanding melawan sebahagian orang lain sudah banyak bonus. Ulun misalnya ngalah kalau ulun 50 sekian sudah tak. Kalau Imam Nawawi itu 44 tahun. Imam Nawawi itu alim benar. Kan umur sih saya itu aja. Syekh Saman Al-Madani 46 tahun. Ninggal anong aja orang. Imam Syafi'i 50 tahun. Tatuha ulun 1 tahun lebih sedikit. Imam Ghazali 55 tahun. Ulun ini secara zahir telah menarusakan di kapur ini arwah memarina ulun julak ajaripin ngaran sidin. Sesudah putus 30 tahun. Jadi sidin meninggal tahun 75. Ulun membuka majelis ini menyambung kembali tahun 2005. 30 tahun vakum karena di akhir 2004 itu sapupu ulun meninggal sudah Haji Mawardi karena mimpi aku jah dua nama lihat abah menjurung kitab lo nih kan ujar suruhan Rasulullah. Itu awal-awal ulun buka majelis. Umur julak ulun ini di dalam gobahnya meninggal 45 tahun. Banyak orang kada tahu. Ulun hanya aja ada nang membawakan tuh ada di rumah sanad ilmu dari guru Anang Sya'rani itu cabangnya 2. Nang pertama Muhammad Arifin Abdullah, nang kedua sebelah sininya Muhammad Zaini Abdul Ghani. Ulun alhamdulillah kedua-duanya dari julak walaupun kada langsung ulun mambil melewati sapu ulun Haji Ahmad Mawardi. Kemudian dari guru karena ulun sempat berdiam deh sekumpul. Murid guru Anang Sya'rani sebelum guru kita julak sebelum guru masih kakanak-kanak sidin tatuha dulu meninggal. Jadi murid pertama guru Anang Sya'rani itu Muhammad Arifin ngarnya anak Allah. Lengkap diberi ijazah cuma kada panjang umur. Meninggal. Nah lalu imbah itulah generasi kedua murid sidin iya guru sekumpul. Itu kisah sanad ilmunya sanadnya itu ulun mendapatkan jadi nang dari guru dapat kita nang dari ulun sapupu ulun Haji Mawardi sampai ke Abbas Sidin sampai guru Anang Sya'rani mengambil daripada Abdurrahman Siddiq Sapat. Abdurrahman Siddiq Sapat itu mengambil dari datu ulun juga Abdul Qadir itu datu taniran nang anak datu taniran. Mengambil dari datu taniran Muhammad Tayyib, mengambil dari As'ad Abbas Siddiq. As'ad itu mengambil dari kayu sidin sama-sama di Datuk Kalampain terus bersambung sampai ke Rasulullah, sampai ke malaikat Jibril, sampai ke Allah Ta'ala. Cuma tadi ulun memandang kisah ini nah, ulun ini sudah bonus 5 tahun, 6 tahun sudah bonus. Memandang lawan arwah julak dah. Julak 45 tahun meninggal, ulun diberi Allah 51, ampah 52 sudah umur. Labihan sudah jadi kiamat parak. Kira-kira masih ada lah ulun berumur 50 tahun lagi. Katanya mungkin bang 100 tahun lebih. Asa kejauhan enggak? Ya walaupun mungkin aja bang, cuma kemungkinan tipis benar makawa 60 gini untung. Mama ulun 56 kalau ada salah. Mama ulun enggak. Abah ulun 63. Jadi panjang kan tuh kayak abah 63 ada sampai 10 tahun lah lagi amalnya ada umur. Walhasil dunia para kiamat sugura menghadang lawan kita itu penting tuh. Kiamat sugura itu parak sudah supaya kita andak ini kita aku nih kada berapa mati ke sana aku mau urusin dunia sedang sudah sisa umur kita tenaga kita harta kita gesan akhirat saja sudah ya Allah supaya kita berakhir dengan husnul khatimah. Apalagi nang sudah merasakan aku ini saling panjangan umur nih kemana-mana kah sudah masa muda masa remaja masa dewasa tumbang tumbalik sudah
situ kemari. Kadanglah kita di akhir umur nih barang kita memperbaiki karena ianya pahabisan ini kelak. Ada pian seorang baru orang tua ngarannya Abu Nawas. Tapi ini jangan dikira kisah lucu aja lah. Benar Abu Nawas lah sampai natawaan aja belum. Ini kisah orang mulia di sisi Allah ngarannya Abu Nawas. Itu syairnya tuh ya nang ilahilah sulawirdaus ahla. Itu orang nang macam-macam tadi tumbang-tumbalik urusan dunia sampai tuha. Nah di saat tuha inilah di akhir umur sadar ya tenang nang baulah syair ilahi lasulil firdausi ahla. Ya Allah aku ini kalau masuk surga firdaus kada pantas. Orang nang kayak ini umur bilang aur dunia aja di akhir-akhirnya lah. Tetapi wala aqwa ala naril jahimi, tapi ulunnya mendimuat ke neraka kada tahan. Fahabli taubatan waghfir dzunubi, bari ulun tobat ya Allah dan ampuni barataan dosa. Fa innaka ghafirul dzambil azim. Itu di akhir umurnya itu garing ada lawas tuh garing. Nah di waktu garing itu nah sidin berucap ini bagus kata-kata sidin telah guru rajin ulang-ulang kata-kata Abu Nawasnya. Ana mulnibun satu ana mulnibun, aku ini orang berdosa. Ana mukhtiun, aku ini orang nang salah. Ana asi, aku ini orang nang maksiat. Ana muznibun, ana mukhtiun, ana asi. Aku ini orang nang berdosa. Aku ini orang nang banyak salah. Aku ini orang nang banyak maksiat. Lalu huwa ghafirun, dia Allah maksudnya maha pengampun. Huwa rahimun, dia kasih sayang. Huwa kafi, dialah yang akan mencukupi. Fasalasatun qabaltuha bisalasatin. 3 sifat kunang jahat ini kuhadapakan dengan 3 sifat Allah nang baik. Siapa nama nang? Fayaglibanna awsafuhu awsaf, fasataglibanna awsafuhu awsafi. Pasti sifatnya nang 3 itu akan mengalahkan sifatku nang 3. Sifatnya pengampun itu akan mengalahkan sifatku nang berdosa. Sifatnya nang kasih sayang itu akan mengalahkan sifatku nang banyak salah. Sifatnya nang mencukupi itu akan mengalahkan sifatku nang ahli maksiat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Meninggal Abu Nawas dalam keadaan husnul khatimah. Di akhir umur kehabisannya bagusnya lah. Banyak kayak itu tadi beristighfar di akhir umur kayak itu. Kita nih baisian sifat 3 macam kada denang baiknya. Kita berdosa, kita banyak salah, kita banyak maksiat gawian. Tetapi kita baisian Tuhan 3 jua, inya pengampun, kemudian inya kasih sayang, inya mencukupi. Kamu akan 3 ini andai kita nang hancur. Nah maka menanglah sifat Allah Ta'ala, dapat rahmatlah Abu Nawas. Mudahan kita barataan dapat rahmat juga, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Al-Hadratin Nabi.